Oh Vai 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 vai! Ma tu te l'hai già fatta? No Dio santo Che cazzo d'era lì? Oh madonna salva Ecco Vaffanculo il pedale Prima volta che lo facciamo quindi Sempre massima cautela E andiamo piano No Bello Bello proprio il suo sentiero Mamma mia Bello Oh avete visto lo San Belcerbiato? Capriolo lì che era Oh mi è passato Capriolo Si l'ho ripreso Allora per adesso ragazzi questa roca bianca è uno dei sentieri più belli del Musinecco fatto E' uno dei più belli Forse il più bello Addirittura meglio del Miosa Uh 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 Ah mi sta acqua che palle Già so tutto filo da merda Ah Che coglioni Ecco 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 Ero Ecco Ero bella guarda la cascata bello bella guarda la cascata mamma mia che spettacolo mamma mia che spettacolo che bello io devo venire un po' di ritorno della moglie che spettacolo figo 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 e dai ciao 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 ciao